ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Kurang lebih Simamora Pereni Siregar ya. Udah follow room kita dan juga udah, oke. Selamat sore. Selamat sore, Inang. Selamat sore. Selamat sore. Iya, selamat sore, Inang. Horas, horas. Oke, jadi kemarin memang sudah sempat kita bahas, Amang Inang, mabalu so marujung. Sebentar, Amang Inang, ya, ada peserta kita yang ini. Kita mute dulu sebentar. Katanya istilah ini merujuk pada kondisi seseorang yang berstatus kehilangan suami. Ada yang kemarin sempat kita bahas kemarin, Amang, di minggu kemarin, bahwasanya katanya ini sudah mau satu hari atau hari mau hari H besoknya mau menikah, katanya salah satu mempelai antara perempuan ataupun laki-laki itu meninggal, ya. Jadi terjadilah katanya di sini dengan tudos-tudos, ya, atau penamaan, yaitu mabalu so martujung. Nah, bagaimana kelanjutannya di sini akan kita bahas bersama dengan orang tua kita. Terima kasih sebelumnya untuk Amang dan Inang yang telah naik, ya. Oke, tanpa berlama-lama, mari kita dengarkan bagaimana tanggapan daripada orang tua kita di sore hari ini. Semoga pembahasan ini, Amang Inang, ya, dapat dipahami, ya, jangan sampai ada opini sendiri seperti kemarin, ya, jadi rame yang DM kita, katanya menambah-nambahi, jadi gimana nanti. Oke, terima kasih untuk seluruh peserta. Mari kita berikan waktu dan kesempatan untuk seluruh peserta, dimulai dari Amang Patan Sinurat dan nanti akan berakhir kepada Amang Sinaga 14. Untuk Amang Patan Sinurat, waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Gabe au parjolo ate. Mauliate ma, host. Oke, siap. Mauliate tu angka dongan na tua-tua na adong di ginjang, songon i nang dohot angka panonton. Mauliate, horas di hita saluhutna. Horas, horas. Memang pembahasan on patolu hali ma na so patolu on ibaen host. Tolu hali, Amang. Ndang tuntas. Tolu hali. Ndang tuntas dope. Makana langsung do seharusna mabalu so martujung on, apakah dilihat dari ranah adatnya atau hanya ranah istilahnya. Nah, kalau yang dikatakan mabalu so martujung ke ranah adatnya, berarti ada yang belum beres di dalam na marhula marboru. Nah, gitu. Apakah hanya di, na mabalu so dipandang apa, dilihat dari, di luar dari ranah adat? Kan gitu. Nah, yang jelas kalau dalam bahasa Batak, kalau dibilang mabalu, berarti meninggal suaminya. Suaminya. Kalau hanya pacar dibilang meninggal, itu belum bisa dibilang mabalu. Walaupun belum diikat dengan apa ya, walaupun udah pacarnya banget gitu, harus ini, belum bisa dibilang mabalu. Yang dibilang mabalu itu kalau udah punya suami, terus suaminya meninggal. Nah, baru dibilang mabalu. Nah, mabalu, kalau, makanya saya bilang tadi, mabalu so martujung ini apakah di ranah adat Batak kah atau di luar ranah adat Batak, kan gitu. Nah, ini kemarin sudah berulang-ulang diterangkan. Kalau dalam ranah adat Batak, na mabalu so martujung, ya pasti karena ada kekeluargaan tersebut masih tarutang, kan gitu. Sehingga hula-hulanya menuntut apa yang di pihak laki-laki harus bayar utang dulu, baru berani kami datang ke kampung kalian, kan gitu. Nah, mungkin itu dulu bagusan dari saya, ditambahin teman-teman lah. Makanya aku bingung menerangkan apakah mabalu so martujung ini dibicarakan dalam ranah adat Batak atau hanya di luar ranah adat Batak kan gitu. Oke, terima kasih. Ya, oke, terima kasih untuk Amang Paitan Sinurat ya. Berikutnya di sini kita kedatangan peserta baru, yaitu Amang Raja Botul ya. Oke, berikutnya mari kita dengarkan bagaimana pendapat dari Bapak Bluehers Manalu. Waktu dan tempat kita persilakan, Bapak. Horas, mardongan mauliate di hita saluhutna. Tarbege do, namboru? Horas, horas, habegean, Bapak, habegean. Oke, mauliate ma di namboru host, mauliate ma nang di damang dainang na di ginjang, songon i ma nang angka di dongan na mambege-bege sian toru. Nian nangkin nga dipatorang, topik on nga berulang artina. Alai songon i do isi habatahonta on. Sai mudah-mudah do na songon na mangusapotohon. Nga tabahas dua hali, alai tetap dope sigodang angka sungkun-sungkun i. Jala pas do i, memang songon i do satingkosna. Ketika dibege baru ditonton imana, dibereng judul on, memang ro do sungkun-sungkun songon dia do nangkin pemaknaan ni on. Nian nga tapaihut-ihut di na dua hali on judul. Nga dipatorang angka dongan, alai tong do. Songon i do na, molo adong sungkun-sungkun ingkon adong do alusna. Jadi hita pe angka dongan, angka tu halak amang na di ginjang, memang ndang boi hita masih mudah-mudah. Songon i ma nang na mambege, ai ndang holan hita, sai adong do angka na tamba marlaho ro, songon i do di media on. Nian molo sian pemaknaanna di angka tingki-tingki naung lewat pe nunga pinatorang sesuai na do pemahaman niba tentang mabalu so martujung on, holan pandohan do on, manang istilah jala iba i do menurut iba pemahamanna, ndang na gabe sesuatu proses i do molo na niantusan, alana molo nunga memang alani na adong i dison mabalu ninna, memang molo tatarik sepintas tutu molo mabalu berarti ingkon na resmi. Ada coba jo taartihon jo tu hata Batakta i jo sebenarna. Sarupa do menurut au, molo didok nangkin nga ingkon naung jadi asa didokkon mabalu. Jadi molo na maroroan, oroan, songon dia do, naung saut do on manang na sebelum oroan on pemaknaanna. Alana molo tadokkon naung saut, ndang oroan be goarna i, sebelum saut do kan i do nuaeng. Alai molo di pemahaman ni sebagian, ala dibaen do isi dohot oroanna ninna. Berarti kan na laho saut nama. Sarupa do nuaeng on molo ditabuat maknana mabalu, berarti nga jadi. Berarti molo nga jadi pemaknaanna, berarti nga ingkon martujung. Hape dison ndang martujung. Kan i do, nian nangkin nga dipaboa, dibuka host saotik. Jala di ari-ari naung salpu pe nga tarangrangi i, tarsingot tu mungkin adong proses. Alai yakin au, ndang suatu proses, holan pandohan do on tu manang na inanta, manang na amanta ketika laho ma salah satu, hape naung dibuhul ari, naung ditontuhon arina, alai adong salah satu mungkin na dipangatur ni Tuhan laho sada sian nasida. Ba boi ma didok mabalu so martujung. Pandohan tu na inanta i do tong. Alana ndang sahat dope adat. Hape nunga ditinggalhon. I do molo pangantusion niba namboru, jala i ma jo songon pambuka sian iba. Boi ma naung di molo adong waktu muse, ba boi ni tambahan. Songon i ma jo, mauliate ma namboru, di hita i na tampe ma tu namboru host. Mauliate ma. Ya, mauliate ma tong di artikel 200 dohot di kata pembuka sian bapa niba. Songon on bapa, terjadi muse lapor pelaporan on ate. Huparrohahon nga dibatasi muse. Oke. Terima kasih untuk seluruh peserta. Berikutnya mari kita dengarkan bagaimana tanggapan atau kata pembuka dari Amang Royal Sinaga. Waktu dan tempat kita persilakan, Amang. Gabe ma, horas, mauliate ma di hita saluhutna na di ruma on. Suang songon i ma di angka dongan na manangis sian toru. Laos mauliate ma muse tu inang host, dipanangkok judul on, i ma mabalu so martujung. Nian na piga-piga ari na salpu hita nunga tarangrangi on, tanonangi, nunga tangkas marsibaen pandapot ma hita. Tabaen pandapot i, hare adong ma mandokkon na songon an, adong mandokkon na songon on, alai molo songon au pribadi, sihingkit sinulenggam, tai ahi na dumenggan ninna, molo tung pe pandohan ni donganta i tatangihon, tasulingkit ma dia ma na lumehet. Molo ro na masa i di hangoluanta siap ari, i ma mabalu so martujung. Molo songon i ba marpandapot, holan pandohan do i tu sada, tu keluarga, tu sada keluarga na naeng, boi dohonon na naeng mambuka rumah tangga, manang pe keluarga naung mangulahon parsaripeon alai ndang singkop diulahon di adat di ruhut ni habatahonta i. Antong gantung, ndang singkop dope. Na naeng mambuka rumah tangga alai ndang singkop dope, ndang sahat dope diulahon. Gantung ma ceritana. Manang pe pandohan on mabalu so martujung, boi hupaondol pandohan on, sangkot ndang margantungan. Manang gantung ndang marsangkotan. Manang jongjong ndang marondolan. Mabalu so martujung. Alai do pandohan na dua on, mabalu so martujung, ndang boi dohonon on gabe pisah. Ingkon sahali mandok do na tolu kata on, dohonon on tolu kata, mabalu so martujung. Ndang boi pisahononta on. Pandohan on. Mabalu so martujung, ingkon sahali do dohononta on. Molo tadokkon do holan mabalu, tontu adong na mangkabaluhon. Molo tabaen do holan hata tujung, tontu adong saput. I do ondolanna, i do na hudok holan pandohan do on. Jala ingkon sahali mandok do, sahali mangalapati, mabalu so martujung, unang tabaen gotap-gotap. Molo tabaen do gotap pandohan i, ingkon marimbar tinujuna. I ma pandapot sian iba, pinatampe ma tu dongan. Na uli ma host, mauliate ma. Oke, terima kasih untuk kata pembuka dari Amang Royal Sinaga. Tapi Amang, ini live-nya kita selesaikan dulu ya. Soalnya mereka lapor lagi, kita nggak bisa share, kita nggak boleh up live-nya. Songon on namboru. Saotik namboru. Ya. Lanjut ma namboru. Pembatasan on holan di 5 menit do, ndang pola masalah on. Holan 5 menit do, nga hucek. Boi lanjut on. Mangalaporhon i ate. Tema, songon i do amang, ndang pola boa i. Holan di 5 menit do pembatasan on namboru. Lanjut ma, ndang pola boa i. Lepas do nang muse. Iya, iya, 5 menit do. Oke, mauliate di bapa niba. Oke, berikutnya di sini kita kedatangan peserta juga yang baru hadir, i ma Amang HTM 16. Terima kasih Amang telah memberikan waktu untuk hadir lagi di room edukasi kita di sore hari ini ya. Oke. Mari kita dengarkan bagaimana pendapat dari Amang HTM ya, karena ini kan masih sesi pertama, belum ada untuk memberikan seluruh peserta. Jadi kita dengarkan dulu bagaimana tanggapan dari Amang HTM 16. Waktu dan tempat kita persilahkan. Mauliate ma inang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita na saluhutna, di angka amanami na pinasahapan, nang songon i halak inang na adong dison di room on. Jadi songon sian pangantusion niba sabotulna nian rupani tarsingot ni mabalu so martujung nian na piga-piga huparrohahon jala hea do huihuthon. Na jelas molo songon na pinarrohahon alai molo pe di hurang lobi nang ni mangkatahon boi do dipadenggan di angka na patua. Sabotulna nunga adong di hita Batak sabotulna molo dakdanak ibana songon dia ma goarna, molo naung marrumah na sadong dope gabe songon dia ma goarna. Jadi molo on ondolanna sabotulna ala ni ngot-ngot ni partinaonan ni na tininggalhon ni haholongan ni rohana do on, andung do sabotulna. Andung ni sada-sada halak jolma na tininggalhon ni haholongan ni rohana. Naung marsangkap nasida di na laho marhot ripe manang di na mangalangka parrumatanggaon. Alai ndang sae dope di angka ulaon i mardalan. Jadi gantung-gantung ma di angka langka ni nasida. Jadi andung do sabotulna, alana hita naeng tangkas do taboto. Nian hurang mal dipatotouhon sian dengulana, molo dakdanak na songon dia, molo na marrumah tangga alai ndang adong dope manang na ianakkonna, aha ma goarna, molo na so marpahompu, aha ma goarna, na mau adong do goarna rupani. Jadi molo on antong, andung ma on di sasahalak jolma mencurahkan sude angka lungun ni rohana di na tininggalhon ni haholongan ni rohana, diandungkon ma on. Jadi terhera songon i ma na niantusan amang inang. Alai molo tung pe di na hurang lobian on, boi do ditambai angka natuatua niba dison mardongan, mauliate. Oke, terima kasih untuk kata pembuka dari Amang HTM 16. Berikutnya mari kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Tulang Gogo Siadari. Waktu dan tempat kita persilakan, Tulang. Ya, horas ma di hita saluhutna. Horas, horas. Somalna di godang angka tantangan di angka akun-akun na berkembang. Molo adong pe na mangelaporhon, bah, sabar ma i to, boha baenon. Jadi ndang sepaham tu angka na tahatai, mungkin i do ra mambaen songon i. Alai yakin do au, tujuan yang baik akan menghasilkan hal-hal yang baik dan positif. Alai tahatai ma tutu mabalu so martujung, hulahula ma tutu pandohan on songon na mangusabotohon. Nga tahatai nantoari sada, jala hudokkon disi, holso ni sada jolma. Holso ni sada jolma, manang holso ni sada baoa, manang holso sada boru, di sada na masa na so boi dope jaloonna tubu, ai ndang marsak, ndang sah dope adat na tiga sada, dua na so ningku ma do. Ndang sah dope imana secara adat, alai nunga ditudu sude angka holong, nga ditudu sude angka sangkap dohot rencana. Alai ro ma na masa i, udan na so hasaongan i. Tontu ndang adong na pasahat tujung disi, ndang mardalan tujung. Ai ndang adong dope songon na didok ni Amang Royal Sinaga nangkin, molo dipisah hata i, maknana nga berbeda memang. Ya, molo tadok mabalu, pasti jawabanna ingkon adong na mangkabaluhon. Alai molo sepaket do imana mabalu so martujung sada kalimat, tontu na marlapatan, ndang adong dope dalan ni sada hulahula na laho manujungi boruna manang tulang manujungi berena. Ndang adong dope dalanna. Alana ndang sah dope secara adat. Ba holan di sangkap dohot rencana dope terjadi. Alai songon i pe hatangku songon pembuka, molo marasing-asing pe di angka pandapot, ba marsiajar-ajar hita asa dapot angka na uli na denggan. Songon i ma ito host sian au songon hata pembuka. Ndang tarbege ito, ndang tarbege. Na baru. Halo? Ya, oke, nah. Oke. Terima kasih untuk kata pembuka dari Tulang Gogo Siadari. Berikutnya mari kita dengarkan bagaimana pendapat atau kata pembuka dari Amang Raja Botul. Waktu dan tempat kita persilahkan. Mauliate, bere, mauliate. Horas ma hita sude. Horas, horas, Tulang. Jadi, molo didok hamu nangkaning nga pasalihalihon on di jolo on, au pe nga jadi sungkun-sungkun rohangku boasa so tolu hali. Hape so na pola apala sipardebathonon ni anon. Jadi na rohangku songon on. Apa yang disebut definisi daripada mabalu, berarti kehilangan suami atau kehilangan istri. Ima disebut mabalu. Molo yang disebut dengan tujung, berarti tersangkut dengan adat. Nah. Jadi nang nangkin nga didokkon amang HTM do ra mandokkon nangkaning. Ai ende do i inna. Memang ibana na dila parende. Jadi memang songon iba berpikir holan hata sebutan do i. Molo didok mabalu na so martujung. Angka sebutan do i, ima tu angka songon na tahatai on, ba nga direncanahon pamasumasuonna do adatna, hape adong kecelakaan, adong do marragam carita ni angka jolma na laho ibana siorai na tua-tua, molo calon-calon pengantin manang na tudia-tudia. Jadi, na rohangku ndang konteks di adat i daong. Pas do i na angka karangan ni parende do i dohot hata ni angka na malo. Ndang apala adong gabe di salah satu sistem ni adat Batak i na mabalu so martujung ndang adong. Jadi ma, ai alana molo mabalu ingkon didampingi do, molo istrina monding ingkon didampingi suami, molo suami monding didampingi istri. Hape on songon i boi dope imana mandampingi. Molo manang na dia contohna naung dijodohkan naung ni mamasu-masu. Mate ma contohna suamina i, da tung hallekna i, da tung hallekna i mandampingi si, tong dope inongna. Ai na mabalu dope inongna i si, na tilahaon dope inongna i si. Tarsongon i ma songon pembuka sian au, mauliate ma bere. Teman Ellatour Batak Unik di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.